Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda evi yakmama cezalı gülmeme challenge yapacağım. Eğer gülersem içindeki herkesle birlikte evi yakacağım ve hayatıma son vereceğim. Çünkü YouTuber olmak bunu gerektirir. Hadi başlayalım. Gülmeme challenge. Challenge'tı, pardon, yanlış yazmışım arkadaşlar. Challenge arkadaşlar. Kesinlikle yanlış yazmayın. %100 gülme garantili. O zaman biraz bizi zorlayacak ha. Arkadaşlar internetim çok kuvvetli olduğu için hemen en yüksek kalite alıyorum. Zaten bu kadarmış. Good job. After 1 hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. Come here. You're so stupid.